Pamiarsa, budayawan saking Kota Denpasar, I Gede Anom Ranuara, nlatarang indik semerti kruna tawur miwah Yamaraja sajeroning dresta Hindu Bali. Ring basa Bali, kruna tawur mateges naur utawi mayah, yening Yamaraja mapaiketan ring paileh kauripan malarapan panyikian unsur-unsur spiritual. Manut Anom Ranuara, yening anut ring puja saking Ida Pandita Buddha, kruna Yamaraja Namasiwaya madué semerti sané mapaiketan ring kauripan. Buddha sajeroning dresta tradisi Hindu Bali kagenahang pinaka panyeimbang ring tengah-tengah parikrama inucap. Upacara caru Yamaraja sané pinaka wagian dresta puniki ketah ngawigunayang kambing cemeng utawi kambing ireng pinaka niasa kahuripan miwah kucit butuan sajeroning parikrama panyamblihan. Kucit butuan pinaka lingga malarapan niasa palus sané pinaka poros utawi pusat. Ring dresta Bali, poros kasu pinaka purus sané pateh ring lingga. Ring parikrama upacara puniki wénten panyikian pantara lingga yoni pinaka niasa purusa pradana. Konsép inucap kasinahang ring puja Yamaraja Namasiwaya. Inggihan Buddha pinaka yoni tur lingga wantah pinaka Siwa. Mengutip puja dari Nanda Buddha, yaitu Yamaraja Namasiwaya. Di sini ada kombinasi, ada penyatuan ya dan ya. Dan di tengah-tengahnya ini adalah siklus. Makanya Buddha dalam konteks Hindu Bali adalah berada di posisi di tengah-tengah. Caru Yamaraja ini biasanya dipakai kambing cemeng atau kambing hitam, yaitu sebagai si hitam itu sendiri sebagai filosofi, apa namanya, kehidupan, dan penyembelihnya itu biasanya dipakai kucit butuan. Kucit butuan ini kita akan berbicara pada butuan itu, yaitu babi yang belum dikebiri. Jelas ada talusnya. Ya, talus ini sama dengan, apa namanya, poros. Poros di Bali disebut purus. Purus ya sudah identik dengan lingga. Makanya di sini ada penyatuan antara, apa, lingga dan yoni. Perannya di sini adalah Buddha dalam konteks ini adalah sebagai yoni, sedangkan lingganya adalah Siwa itu sendiri. Nglantur Anom Ranuara nlatarang, yéning sajeroning upacara karya ageng, paling kidik wénten tetiga sulinggih sané muput karya, luiré Ida Pedanda Siwa sané nedunang, Ida Pedanda Buddha sané muter miwah Resi Bujangga sané munggahang. Tetiga pamuput inucap ngripta imbang kanan spiritual, pantara sané ring luhur sareng ring sor antuk tetujon ngawi somya kanan jagat. Yamaraja pinaka niasa panyomyan miwah panyikian sané ngawigunayang kubang-kubang kambing cemeng miwah kucit butuan samian ngajahin umat mangda uning ring paileh kahuripan sané masikian. Semerti saking Yamaraja ngélingang umat sajeroning ngemit kahanan sané imbang pantara kawéntenan spiritual, palemahan miwah kahuripan serahina. Hendra, Bali TV.